ebigori byonsi. Baba ndo chitakira mugondo kwa ruwa igando chenga udogete ticha kuchimaga ndegete ticha musimaga eko ticha ngita kiriki abasiko iguru ngita bereko basiko ya udogete chikawa ukabeka chinsobosobo no chiyararendo cha pakekirangwati pakekirangwati bakero simeri gari mpaka matoke ndo chino udogete yani udogete kire genta se ticha kikia mpaka matunda nari gura ankora nyaragwa nsasano sukari na cyane cyane tunda yako ko white support ngokonya abantu bari amani ngari iguru ndi ngokonyari ibirengera ligacyango mu biro ko omoke ibana mancho muri gari yakanye ko mbyacia imeyemerere bebere minebenda oyoko yatambere zigura chimatatu chinsebere cyamagara bana nchimurire munani astera sanga mande na rutu mande igore yebere asari tugora na koletere ka imeyanye kure yere ni account nyamira asna mutago omorimo ya mwana mmenya na kegima achika tabia igore yebe ticha anda kelindikera na ile sege ticha mwana mwire ko mara ga ntabire gati mutubiri asmegete maiga mbati imeyemerere omenye na basanga mande kurugaiga asegeta seni Ndizi TV yako mbata sema mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na baiga ombo atigete sema mbira screen ya uga bwa kondika SMS mbati tusanga mange bana baba ndochi na mwole baiga na bangoro chena ege ticha baiga na simugete skuma no simugete ikengindete ege sare gaseme ichimende kaona aruti ngapi manga chanya na bomo gasura acha chini chiche kora nkarra wikambe ke chirende echi chibali kuneni ekero mugaso chire so tatia abantu baragire banyora enchara taraga tambe kora tebyango umurire litu bwete sen Ndizi TV ayeningo nandanda ke iganga itere ende nya ko tosanga amange na kumanya amange kora bateyanga ayeningo nja sama yita nkoro kuchienina ondari aige kenyareke ikere ya soko ni saburo kese ni yere na Kongo saburo kese ni manga what central Kitutu location bana baba kurata tebyango ege ticha mingi ema itaba gusia bange mama tinga ege ticha ni baga kubera iskoiguru korende asoko tebya oyo tamanye tia basara ukina bono banya ko bakumanya ege ticha andake ningi ko barango bate ege ticha mingi ege ticha nakabondo kalioko kenga ni chia nsemo asoko buche gutogoko bisisiko kwa ira kwa umoro nonye niribu kwa ira kwa umoro yagera kwa beka nonye nemboga ngeta keriki abaisiko igoro ngeta keriki akenga ni buche nsemo na kieki kya karukiru egeticha osela kitokoro kegeticha paka bana iga ase geticha kega iri geta kiresime kwa nosime kebitu masege ticha nosime kengano ase geticha nosime kwa bali ase geticha kwa tobyango gatie bitu biri ganiri anene mana ase geticha iticha to gosimeka ngano iticha to gosimeka bando igeko berage chigoita chinyeni chirio begete korunse igego chigoita kerikende kyasibunda mboge ya komera yacha ku tuaria igeticha kire ensema so gosimeka emboga lino etisaga nanyene suguma igeticha kire ensema so gosimeka chinyeni tu chokoliera chinyeni na motega na matunda kore ensema iga bako ngumbe baba ndocho ensema na romo tebwe we kirango atiari ensemo na rode bwe tunde liwateba ligokonya ensemo yani watoto base amatunda arakobera ensemo lakini gatigatia kwabeka chinyeni ticha ko bagatigati kwabeka litunda ensemo egere kiriri nge chagoita egeticha keria kero motoyo kiniri go chiguru nonye ni litunda fashion na boko randi ensemo kwaligere na liri randi ali no goita iga ekero go chaine na boko nyora nonye ni litunda iri atabire kwari eno ukora tutabyango asibitiche kyawe na ligere no gwatira bigati bintu biri smegete kwa antebyango na ki omuntu agusimeka buna bana igosmegete esuguma nse aone smegete okasimeka chinyende ko teyamanga kichinyende chigosimekwa na kyo kwaliga ni mugondo yo ende lichigosimeka chinyende chi nesuguma yega bino sumegete mugondo yo ko yerena watiga mbaka chibiki bire chiara egere guteri gwa kunegete etobe ekero yatabire gwata gwa samunsa kwa rusiororo kwa beka chiraini kwa manya wako mutaro kwa beka chinyende ekyo chye gwatubirira
kiamera ikiagendera ko soboka munuru cyo bona kisobogetiga aseli kuneni ngwata bangango chikuje kwa buri kuneni anama na utsimegete aso chikana chinya nawe chikana chinyende manama neli kuneni ri kuneni yali ndakiki eje kakena na kiki ko irema nga bona yabeire kwa ri kuneni eko ira 1 month yone mutinyo ko araiga akonyara yabeire ri chiria mataya ya ongereiri amataya ya 3 ane uchate kwa nasema Rosemary ngatiye ekemerikeria okonya ase omubere mono nindi bebu batarufendia nanda nomono ngotebe bari ngango konyere na no kuigore emeki ngokonyere na ibintu bingi okonya chi pressure chi bintu bingi ko tebya ngo Rosemary arana kiyo simekwa nande nkiyoga niri konyere no simeka mugondo kya ndo chino simegete chi Rosemary mugondo kwa ogaiga Rosemary no muntu muya sana nandi niriyo unabona abantu bagotire igego konya kwirie birengererio Rosemary igego siase wake kama kwareta kwaje bunaiga kwabika era tiri kubikuntetere igego bunaiga kwaje tonga yabwata igoiruka kare mburere winge within 1 month kwachakire kuyetua naboko yetua oyeire nyonde kiriri yomo obuge kwarute chaime use naboko yetukere mbese igari kwarasi naone chaime samate kwayirutaime ibona kigeko garambe getero Rosemary ye asinje yogotokona amma ebirengera nyanye n'impresa nkuiranirese asese moye bitungo gotetige Rosemary ndetse nande Rosemary yende timati bina kiwo kiyarukwa eyega yensa engabune ense mepegrass engabune ensangaka nigo chino nyisimegetali kurante byango nero na bako legasi ya mone Rosemary basebake nero na bako kolegasi ya mone Rosemary naende egotio kiechaebuya naende ngokonyura mauga bene tibango ndabarakia omancho muri ngaste ko batebya nga Rosemary nande ndakete machi Rosemary ne yeyiga unangaste ko batebya tigambara kikiginaga kuruga ga mugondo nga Rosemary na yeyiga iyo yamunga batebya na yeyiga Nunca produce la nende ati nanko bare kiga bari mubaminto era nko batebya na engin sanga ka ensiaga tina kina bebye kaini lakini yego tio kabya kigima akaba konyara sibi chae ni je wansa na bago Rosemary nero ga bunundo chega ga mare imature kina tuko senga salinde ko reme ni maitenga na bego tio tena baba teba nero yega nande se Rosemary yega ni yero nje kigima nande ngora siri chae buna baba narko baba tutebya nande ngomba ati tende sanga mande ego to mari maribire mugondo gaiga asabe ko moro chitwa kwa niri gore chiyende to kwa niri gore ya into ko kwa matoro gore suguma naba to kwa mega tiye binde kurugaiga mugondo ine murebe bebe mi mubonda ona baba to bara kirima onere Rosemary ekorosi chae ko tutebye ngo nindo chimisime bitungu nsema iga nabego nindoche esukuma ndare babu nibigo koranga yara ile matuko ko tengi bitungu na kibigo simekwa ibitungu wa korosi asaba ekero kwale mirase gwachimbo ile lira bali abeire kwamanya gwake bikamago kero gwakire bikamago kwarete bitungu keria kwagitaburana bitungu nabo gutabure bite bitatu egere kwabika ali ase kamago keri kwabika kwareta libu kwatanganyo libu ile nalili wechikogere bitungu kerere tabiya nonyane ejeni osiyale ngororo tegocha koliye bitungu iwe ikurororo ese inje yeri biriri watangania kwamanya kubika gitungu ekyo gitungu ekigosimekere liwe nende kwakeburuga buya gitungu ne yentekiya kego konya chibese buwango kubura bimeri binde byonse naende bitungu lero babyanjire gabikorigwa naende bitungu ne ndiyogo naboko kenyara nigo nonyene kwarosi kachumbari kwanywa kwaliera chinyeni nabego konyo umubiri gutoko na kore tariuka omoke tirikonyora bokongo kero gutumie bintu bya mugondo na bya bakoro bagatumire kare naenda mabuta yacha ni gagochasaria onyendirie kunyarika na abana baitu barero batumia mabuta batunde bineko egotumbure bagotumba rioka gwakaranga onyeneri kuneni rwatuga na gwakaranga libese ya ebitugu gokena kwabika chinyeni oyekeke busike rigito twakaye kiro gotanga gokenya betugu kwabika n'chinyeni ko gwasibiri buyago wakuneka kogonkera chinyeni chiriga chigo tio karubu ndira bwetera se bitungu bi ibo maigure
iyeka chinyeni yekoro ekina kina bere ngubatebya iyeka chinyeni yekoro erinde elyo tenya ariko batoko menya matuka mange kegara rero ibatukali bwetikira paka chisaga cyakayikiru cyirebe kamugogo kukonya rero bana ekikari gukarangwa n'ebetungu cyabe kwa maguta bana amake marera atatu batigo bendra basomya kuri asomo nyina bayiga mu nyina Jemima oyanda tatasemya mange kuri ya mugondo bana baba nindetse nka nebegete nakorete irrigation ndetse nka pipe nete tarangu cyulu kwa beka mache bega cyini cyawo ko dibyanga uno mu nyina ko se karangara ryekyo nanda ke ni cyagarte ukachokora nat ko irrigation mugondo kwawo ekenge ryeke na twale tebina bono murakero gucha ikarenge ryekero murakero rache ndabe turabe kitangigaya tego tokonya egere twakorere irrigation chibini kitoke chirese tereryoka unabona irangi ni kiri kumbura onyama amacha tabu togete na chikori chibundi chirimoro chigendete korosia anga ige chibini chikorere taiga urende no nyembono isikogendo na boli no guriro na boto kwamu na mwisende gana ali no webunia nkaira tinga abunko ikatoro raseli nago macho muri bere ngo kwiranda bakaseli nago nande barongo buri gatore tubiri bere suguma nire gaiga nimate babanga batore gatege agasiri kali ganda ko buri bere suguma ganda kega tusikia gatana kaiga rinde suguma ina ko yeke nango chana ndiende na biyo ko ngaira zona ko gutubiri bere tibira ndetse na mesimi gete na kiri popo ko tebyango ri popo na kiri ko sime ku mugondo bakalyacha kwa muma to mutana bitamaiti igori sime ko ri antetara bose na kiri ko sime ko ri popo ri go chaka kuliriri kwa gende chiyo kwa nyara ri popo igo kuligura kwareta kwali ri popo chintetara chiri kwa chianekera chioma kwareta ri buwasanga ni motara chianekera kwareta ri buwasanga ni kwa chianekera chioma kwa mana bucha wake ge kamago wata uchisime kekera chiomire toli kora to chikobeka li chimbesega ekara kora to kobeka chimbesega ndiri go chikoba buya ya naboko nyora li agundire ndimera lakini ekara kwaro siri go muna na kwana iboko nyora li abeire lyamera buya na ndi lipopo ne litunda ligiya unabona abantu bakonga kongire none no mwana ko iborwa ekerende ko muruma lipopo walire ligiya Digo konyo nderiye koroma yaro sibuya igori popo ne litunda ligiya litabwene ratiko majaso mu kibomonto ibwene tabesime ko yarango tangalire marwaire bantu besukari bantu bamanyinga lipopo ne ryogo nakiya ko garandi simigete mugonda nase yarare korata tabyango narumate na chiga na yarare endere manira ya korata byango asimde ibere kana ki na buru ya bigo simekwa yarare litunda ligijana lirorio ekerota getukuragira buyende buyate nako gasogota yarari tebwene ratiko asindagirerio kuria yarari nebwene ratiko asindagirerio kuria egere kwalire indagira yaba buya enda tiko na kuruma tiko na kogosogota nendere meyo kwaro nendere manechi nyeni chingi ya chirichieke busiya bakoro bakarire na chike ko garande geta asege tichanda ande tiwe ta yige ticheke kyane egere ekaya asobokire kwa endere maneyo tekiya na endere manonye na mauga igego konya baba ni wetu maganda te konyara na gonte ya mangira kimara na kwara te siri watu ya magari bidankira te gocha ini gutore cyo sanse mu akabere tujiwe swame muri mito mugondo tamara kina nyine resmere ego sineku osena kina nyina ene esubume ye kuburgerwa kera mancho muri ya asege ndo te kere ko bera asege teacher una ko bera ya bagateba taras mo sumu gari tuma asege teacher engano obori eni tuni ndiro sumu ko asege teacher ego ndo tabwa ngati ko bera mesuguma ege tunguyo eni ndo biye buwango chinyini linagu chisaga chinyini cyabango bango none mancho muri ya mareta ege siri eri ndo chikore manayo nkora kimale tutereme nkwara kibina na nyemero simeri akire cyasme kwa igobo kombe na bwambwate ege siri na kibi yogo mege teacher osaba no kibara bese nabayo nabayo ye siri imera tago korera bana mancho muri ya kwa bere ko mbati akurwe cya betoma cyakana bwo moroberega nabayo tena ko batogo ika ase togo cyokora umoroberega bana kombe cyo yana kimege siri cyane rari tutereme kibina erinde tuna ko batoko manyana kina nyemero simeri gasme kwa na kina nyemero simeri gasme kwa nabayo na kiko buruguru wana mbati ile umoroberega bere minebonda asoko mbati betera se mitandao ya Facebook na ndizi TV digital asensema ya YouTube ndizi TV news na wana wewe ndimera SMS betera se nambere za screen ya gabu
Agoto sanga asobwamu. Tutanga simu tumokakego mkoira ngatore. Ngende Jones lakini karaki akamureza agiye kuvuga tabiyamana Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa cinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya kisi nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato Hurricane Academy ECDE and Primary School. The future is here. Changerere na twasore asensemi yakabere mureberiga asemala tenyango koirande nchibo korki na kiyozi merebe simekwa na bonga na ndengera asensemi yanda sembe chibo korki ebi mari asega tie mari biribiraro nkingo chibo tayande na ningi kera asensemi yakabere korni twetera asemeka ande Rosemary asogo tubwacha semetanda yetu ya Facebook una ndizi TV digital asensemi ya YouTube ndizi TV news na bona bogo tubwacha ase SMS asema SMS wetera sema ndegera screen ya ugabu bona tugamba abarokia omwancho muri bino mentaga ke kamera nabo igo onyara ko bagosimeka Rosemary bana babambura tigatusumeke nawe ga bana ngo ke kama igo chite inseka aka bichise aka nchi muri mero tena ona ndo mugomba telago ngo tichakiwa abambura arosio mbara kinya abe sabe bari mibere kara abeire mara tigiteke kwara tigiteke nindi nchiro mero alimo Ina chuma mero chuma targa ko ko abe kaiwa semi chende na mbura tiyo lakini irrigation na maji na baba na korta mugomba wega bana bana koranta byango naranga Rosemary wega tusimeke kende wega Rosemary naranga tusimeke tiraini iwo simeke bituse na bana kutoka stores kaya to wake bituse na sikianda ke yako bara kwa abe kaiwa kiagera ko changorone kiagera ko be kaiwa ose kobeka ama sera ini gabire kiriaba byabwatana eko era akirige tutuge kuranda round nakige ko garande gite bituse ge kuranda kyanyara sagari ge kurandira ureta ose kobekera ini kuranda byabuna kera kireke mangari ngabana sino tuge kuranda ko era twasumeke bituse are yana kuranda ko genda bana macho muri kwale na aires mele wasmekwa bana mbatindere asensemo yende asengo chokora kyanga naki ndimali kibira sumo wende yu baba nabuto na kwanda kichireya ko kutoka kwanda nabuto ka nige siri yetu tuchikoremera kutoka kwanda iga ndo chingali perandi yabya naboko na gotebye na bipera libi ega sina kiri sino kuna ndo bya na kiri bya bipera ndi ndo bipera yi ari go ko yore seri atabire usanga niribu oriemye oichorire ke nasiri akarari amerire orusi ororo ochiko simeka bipere gasiraja gerengiya abantu borwaire sukari bipera binirira busimegete ori bakonye borwaire bwesukari bwake amboko genda iguru abantu bamanyinga gori koritius amanyinga chance takuna ko monoka gukigoro ibari pera ne litunda ligi ya mono litakire ndibora omukibu omuntu ri pera ne ligi ya litakire lyabe kwa MS kero mwarageire usekera mutagaragera iyo mancho no yete na ri pera ndibwate obuyebwaye asibere batamaitigo kwa iburo ri pera lirabu ni gari konya anamana abantu babwate oburi bwesukari anamana bali narara tali mabe narne litunda ligi korinde ko iburo na seri rabu kundi bwato bujebwaye ni bali bwato bujebwaye korinde onsina mapera tokire go gasina mabeye segeti cha kende asira basimete chinyeni yiga no konyara linabu kwanya
kwanyora chinsaga kwanyora gesare esubuma ebiasi ebitunguo kati ebinde binge baba besa nabo Wamutata bingo astokire gaiga iki yekwirera gosimeka egesare niyo to gosimeku otokola tachintetere twakibika magotu kama chinende twakibika buna chinende togokomera egesare ke naroche nasinyaira abonkobeka ebitungu ebibu nabibekire sinyaira bitange liba baliri arenge gokigenda muchise ebitungu ebirabi ebinga buna matutu ebigotanga egere lira biliri tenene gaiga segesare igesare kero kimechi ni chingira ikeri ko gumo gaso ina bono nakia ite igoro na ndere kina boge korolekana muna gitaragwa igesare gitakire twabeka anene mono gitakire twapima lichanwa gikikoba twabeke gesare before ekero chanwa yachire gesare kiyatoka ngero kimugaso ngeri kwigwa ngira ni taba gesare yakegenderete kuna gusoboka na kuna kuragira na konya kana zitabi gitoire asuba ngo nago enye gotoranga totorese ebiasi ngire gikakora tutabiango biasi nande kwanda kende paka stukire aseli na gumati ni matara ikese ebiasi tinye ninjira igekero na aroche buna chiringo kuchikogota chire tigambe ekechi egera chiri chikogota tuichesechi na kiki agerete ngachibeka iga na kiyo cyo mugaso buno chire ntwachi kuchire sechi bwana takoba bono na kiki akogera achifundi echi achire chikola irrigation turusie sugumeye tuyatana na tubeke na kiki akogera iriga na kiki akogera korokana ngira mama na bega no ebiasire no nyebire bike gonga bitara byo sana kere kinige tichana gwata binde mbire magalu binde ngira ko bana ebiasi imbiribi na ebiasi ebintu bikoba mwana nyatamanye tigere ebiasi atogosimeka agasia gake wesekeri kiamerire twake kamago twaros twochimbwa kabisa twaros na boto anje torosie tobonde igeni taro kogenda tumanya kobeke ebiasi ekiaro ebiasi nenda gerengiya naboge gokonya ebina bona abantu baita bagusita tegane takibanda lyo kanobori ntokonyora mangane ebiasi bikoira 3 months yabeire twaragera ebiasi ne ntekiya kebona tagusime kuna kekyo yakonya nande ndoche gaigano chakirete gusimika chinsaga ndoche na chinsaga ntira tatabya ngo igere chinsaga etsiga chinsaga ni chingiya sana chinsaga no tatwara maguta na chichi akaliru kare na abantu bali baito baringi bataringi kogota bwangu abakoro abantu bali abakoro cheito ichi akalire sugume achire bono onyembi sare ichi akalire lino buno chinsaga igo chinsaga igo koreto botwa motarazi koreto botugo okorare makwaro siasaba muna nabatemi nanko nakuira libina nakubiko no buyo mboro botokorosire tokona korusi esike kwabireka se kobeka kwareta neri kwabeka twarosi manywa ekera yabeire neri togocha twake metarore nto libeka buna lichiri chiaka chwariru batogwake metaro twabeka obuyo twarengere kwino botugo yagera chinsaga cyaba kiri heriti na nyembo na chinsaga chikonyo ga kiri heriti na kara cyagotiri chinsaga ni kinya kibwana takoliye unabana asirare gabwate bunna rero mukobeka kireni anda kinasike mwati gitego ko busura mugacha kobeka kiraini wana kaya tu atiga ko busura tokataka kobeka kiraini watu akabusuire wose tokonora so weterie bokombo chiko kiburugera buya wana kaya tu abekire kiraini ya wokoreta gasiri ka okwaburubira chinsaga ibiyega cyanyora maraba buya cyagenderera kwa maneri lisabolirire limetu kitagote bwange geko garanti bwatendagira kikurie karwa kibondeirega na kikyagera tukabeka kiraini wano nindo chempaka yani baba baba kirege ntekero Tina digase producer ya Victor Obani nina kuba gokoranga china nanchira chacha kigoreka matunda Tina digase no chiroche tigango rabatu tabi na seki aroche na tigasi ne kechinyanya yona aroche nyege tiche kegoikangi atana nende ko mostari gaiga ikore so iri relation ite wenda guchimate ukaligere karanga bona kana abekire mostari yo
uikana ende kechinyanya agwita chikore buya ekiagera sana tobu na tangi solution ubwo boko bikunugura nabo buja botenene ga yese chinyanya cyase ninje yo mukabetoyo chinyare kwa machinyanya chinene unabono mani nyanya iriende ngiya onye bina nyanya chingiya na ndikirarete faita sika kana ase o buterete gakora tutwate ba soil erosion yani soil erosion no mancho mariya no gotangarire bandi nyago tirimbo amatekero umagondore wetirimbuko ibamara bakuna wetirimbuka anya koera none wika okore binte bibina baba akore tego kwikase kwa giteraga wikase kwa giteraga no kwa singa na bakora sunane metaro chi trenches akora sunane metaro egera ma kwa prevent amacha soil metako korora amara bonse ibona baba neteto araba utosera sense no yende chesus megete linagu baba ga na linagu kwa bataba na waete ogakora dikachore nasa koroka nake kuri ndeli na gori ndetse yeri nyingi na ndeli nyingi amo kora tutebya ngo igori yeri na guriro ryo ando tebingambole ndikikera ndoche ase malibya bya spirit na gori beteli nyingi ile gweli ni chigokonya sana ile gweli yako randi bege chire chinyinge ngo cyanchire lino gulyanchire ko bwana nyene chinsaga sabantara bake abantara baka bagotenga ndingo chakuyika chinsaga kahachire lakini lino okonyara babiriri bwango bakarangire baragire lino gweli gokore maritanga ni asaba kwamanya gucha gwake metaroiga kwanya tu akabombira maraba yatu abekamo twamanya gwate mistari iga twate mistari iga twakiveka lakini bona tukanywa ekera tukubomba kuira sana tugachaka gwake metaroiga twakiveka yabona wana limite nkarosi asenga kora nkamanya gwake metaroiga nkarete ogotu nkabika bona chinyeni echi akichibereteiga naenda kero ogotu wabeire nabo gwatana na kuroro kwa ira asande buna na tananete nkaira asande ngatiga linkenke gaiga aiga bono nigo chigo soboka buya ekero ochiro sara twikibikiretiga abuna moro chiga nona aigu nikurwa nebuni ibono mugasoyo ipese mingi chiko gokonya ibona ari kwire misabanye na baito omuntu nore hydro otabwa tigasi tigaro siye ticha tamasa ko aitra asali enkayaye umuntu muronge noyo kubeke ticha abagani nabagotera botukogati bero tugaturenya lebenga ngaki nona lichinyeni nigo kokendo kana magega ya kwa ri ticha kyao watu chinyeni kwa roseria abagani bao igoli no bunedi eyento kinyencho ni baba gusenya wele smete gayeri nyao kere karankora lina buri nyinge smekire rigo kariya gararanse balinde chinga rite ni mitaro kabisa na muri kananya eri mari nyinge ego kwa bego to sira ini ekagara bigatiga tigara igo sena bana bego to tuchira ini intigo simeka omugaso ugachitigera nibone kya sitera ini karara sitayenda ayo tasi we na rangiri aba chibundi chichigo korosi irrigation chirosie ngakiende naende meja kobekwa mugaso nocha naigurira amache kurutangi aso asikinyini kora terrango irrigation kende chinga noma tegoro ya mangana irrigation ana arenga no already nyasa betiga no begete tangi anda ke gotetiga season ya bona pore mancho muri gotetiga season ya bona iga nikikia koirera koranga tigo kore irrigation season ya bona ya se njuma tanga changu ya lingo chere yabo kiangasi nakikia gereta ngatwali biranga libyo kobeka etangi ntigo kora irrigation amache achegaiga bona yachibundi echi anyegwa se ngi alengera anga echi abigete kale nanga bona echi ni kigenda gata ko pepe abuya anga beku kale kango na ko nyukwa ko ngita konyeka tutabya subwa ngo musiori indi chukanda sumutumo ko tokurana chukura sense moyo mwayo Mesie na wana aroche na goikande ke mesie ekero nonya no montale miraro sire bibagali go chikona botuguta chinga kikogenda na boko buno motieria okaransorie igo onwa amache yo mesie okonge na ndira no gendere gasi yao na kikiagerete nkabiku musina ense moi bano kora batera buturagenda soma timoka kezo mwancho muri rera kwanya bago koranya togo senya mangi na kwenya mangi kuruga gasi geticha kyo mongera jenima hata na kora tokora mangi na kwenya
kumanyia mange tetanga simu tumaka kwa turaja mpaka sema mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital hasa sema ya YouTube Ndizi TV News na bana wote mara SMS wote sema mbira za screen ya ugabu na chitwa za kwa gomba sema mitandao ya ne muna Mildred Mamani asoko nyara bali tu manyia mange wote asogolimi tetanga simu tumaka kwa ngora na tole Maya kichi basango kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Eskuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Muntu nkwe bware chiri buga. Ikomi kila rituko muntu nkubware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yakoboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kounie chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amariko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo korera chigosori Chomeriga na tosora asa samo ya gatatu yo murobere gabo bari minebenda asere gatitse kiyanya na jenina toga semya na kwemanya mange kuruka iga asense moya Nyamira County ibona gara tukatwarate bya mange go muri mo gande kwae kore tugate semitano ya Facebook na Ndizi TV News Digital asense moya YouTube Ndizi TV News na bora tumera SMS weta sena mbera screen ya ugabu bana baba kurate byango na ebitungo mbirende chiga iga na ndinde chibire ebyake kurate byango bitungo ebi ne byabutande besembiri byebi bitungu ebimbiri bya butambo na bibiri bya gatara ngose kubeka kinye tige kirare gachiko gunda lakini nkiri kugunda ebine bitungu ebya biri bira amatama gare bi koro kwa white onion biwa kona oborwaire bwa pressure esukari nabo batagete bari ebintu kabiri ebeko yansi megete ebintu ebiri ko kona marwaire ayo ibona arigerete nkare myaka yana yabaire ningi unande igabona ombwate myaka 73 lakini ekero ko ya go litre bino go kana na ndo go de gura arobaini ekero ko ndo kagani umuntu omoke lakini no muntu omoko kurundi ina ombwate myaka 73 lakini ko kama moke sana ngono muri bya ko byanga irende iga nande nje tindi kwayira ko likinga mechi chikoliwa tindi kwayira no ni chai mo no tinya ntimo irungori nyantite nakunywa machi ni bintu bibya ne binsi megera bongo mimi na tukinyanye kinatu ebitungu ebi na kera na kenya na rosi kachumbari na lilanchi yaera igo na kiye kogera ndi strong igo no ndi gwasi etageta strong tigasi mike bintu ebi na te bire kurwese na chakirete gocha abongo mimi na tuna mapera ali na rosi etru lilanchi na na isanika ana bongo li muno yoragera ndetse kere gente kere mugende yende bwate bya bwaye bano karate byango marwire kiali akuri muri bya byonspi
nande na kyoko yatanga amarwaire aya kero kyobokendi ukonyarure buna kinyanya kiria kiringire chikoya abango kinari yoro eriyo bali oburwaire bwobokendi nabika nebi chuni buna bono mugasoyo nabo konyora byasoire mabu nabo kuna koiruruka bire na kinari eriyo baliria nabika wese nasuni nterie kianya kitwatebiwa twasomiwa nero seria nasiarira tiage idia eji bichuni byasirambi bucha ali kelinje kirori moko karata bandu zuri tego suni internet yake twasunyite mogomogi twasunyita liugeririro twarete sabuni twasangania twatiga yarara tukatato twareta twasiarira chuni ndiwoja mana endekera gwasiarire nonye ni kwana bokwa omogoro boyege kora ndi bwati boko yase sabuni yo kwabruka no ra chikwachi nyingi go chikwanza sabuni go sena go chisibi go sibi na beko ruoro kora tutobya ngona obuyamburu byo cosmetic chinyeni au andaka asigitije kiao obuya bwo simeka chinyeni yaho tokuremerwa bese tego kubora yoko nyorure no bese tagikende yesi tungo chikona kujana musacha ngane bese nkororaiga na ndo musacha gako gusika wasacha batagitemba kona busabu bese lioka ekaro sabe bese musacha lioka ngokorora buno muliri yago kojenga entereria lakini omwana kobegete geticha kiao keromo goba bero kwaete Sunday bwali kuneni oire chiro oni orete uriere nyasaye bese ndo siekere ande mande ibwali no oire chiro orete uriere nyasaye ndo siekere Jumatano bwae suguma Aramisi bwae chisaga Ichuma oire bitungu igo bona utugetia bese mo kotra yoka weekend mo bwatebe igo bole minege nteki yakobwa mono bole miwichi nyeni nege nteki yakobwete na nyono muntu likiro bisi ibo kyari sinyeni ko kachiri erukera litu ko ko muntu wakorwa bisi atake chinyeni agenda na kiro chinyumba anda ke tikanda ko bolinki kya reta e korra gusimika ebimali byo simegete anda ke ngwaro simeke na nyine chaya science kusosimika na ne erwane kawa science nche kale na mwite buya bwaneni ekero mwana no monene korukugore ayete kuchi university akagenda akanyora bayiko bakugura obutu akababuli ino ko yene biasara ngaya bwana yeririe de kibese kiri to kolia niyo to ko ira twabeke kabeti ede diaba twaonia kitambo to ta ko ira na dirika jisi university cyari ko ira ngakia kitambo to ko ira na kibese na kikiri ko nyora to kolia nera akagera akagura akareta ngachanga simeka na manyite biya bwangeni ekera nasimeka namuone lyaira kibese kiri kyekabeji ebitini ntibigatira ebitini ntibiri bigasoroka kuba se kabeji eri kuna chaiga omugasoka mana weta buna bwana oyocha ngasoka ni ebitini ntibiria nkaonye bitini ntibiri baka bigaisana ngakera matabori oyocha gaisana ngachikwagachera nyamira sengolete kweneryo ukabana moyo wosimeka chinyeni montata nduse ase chinyeni nembone kabyasara kanende iko ngatiye niche kole machinyeni igo nona amanyire to buya bwe chinyeni kweneryo nkagendera paka buna bona ndika kabona ibunuriga kwa chirale mago simeka nyogo kwa ebuni na nini chinde pake sikumwe na baka bana nichi bunibere ebibi na binge bwo bwata ono asense moje Rosemary ingagirete na kemeri ntwage kwanire baka twage twayesimekire kora nime bwate obyo bonge kubwa obube bwaye asobye bwaye mbere kwanya ko bawotebi kora tumentra ngo obyo bwaye nandote erenguriye bwera marwaire kire kitwata kumanya Rosemary teri koriye marwaire ninanye simeyete na konyora kero kenderi ngabite gose ejenje timataye woko nyorere ryo kabunere muna mwaya raiga aboko nyorere ryo ande ne tiko yebutera to konyora bichuni biroro lero na bere yoko bangana bitare yerwanere de ryo goriaye omwancho murigereria ketorande asensene ne chibo gotebia igoro yobuya bwa Rosemary anda ke nkia konya asomobere na baigo obuya bwa Rosemary mboro bi ase obugima bwo mwanya bantu
nomanyete omwancho murigereria nga Rosemary Nigo egokonya asense muyebirengererio eliokunyura ebintu gokiania pressure amaroira ndamange buna amaroire yobongo nabo igogokonya ase amangana ya immune system bono omwancho murigereria ndayo tubwacha imiyo moroberi bobole minobonda ase okwenda kwemanya mange na kumanya mange igoro ye Rosemary gatie binde ebinge omwancho murigereria aina rokwanya ko kwemanya korwa ase obuye Rosemary nane kwa igure nga Rosemary nekemerie kiya asobosimeka asegetiche cyao endere nakobaga konya asobuguma bwao elikuwa gandalia asobuguma bwao bori bosyo bono baba asense mayo bwango tatebyango igoro yeli toke cyande cyo simete itoke na nende chingali ni sukari ekiganda tatebyango buje bwae nande nakibigo konya ai mugondo kwa kutore cyokoro moroberiga litoke ni litunda liya sana yakana ni litoke ni litunda amatoka yankonyire ukimata anaro kansimegete nchene sayane nkoni itoke ndiri kuboro egeko gerekero kwarayo ile no takeiro litoke litoke liri ya likoro cyenda munabona abantu bako na kugenda kugore migati tubwene tyo kugore migati umuntu lilisabu litoke na libene to kubekeneza lyalierwe jae buna omugati naende kero liroro elindi koye kwetisho yindi tewe tisho culture kidiri koye kwa ngoko ligota biguri yabekwe nesa lyalirwa lirinde lieke busiyo sengombe nabo koyeka namasabo kwalirira nyamasabo alya amasabo alya nyene muntu bwate pressure igekwira nansi amasabo alya nyene muntu bwate sukari igekwira nansi igo ntutakeire amatoke tabura sitinga cyetu abe kworo amatoke naraga niria asobonge naga niria emiogo emiego nero tebyango nero muvuye bwa imborobi kana ndetse na rumo tayemo nero burari ndayini ate ni chinduma nachirora ko tebyanga sobwango ibuye bwe bintu bikinduma ne ingirengira nande ga kwalire ndumeyo turi kwigwenjara igoko bapaka mogoroba tita induma titakiri kukarangwa indume bweka ino mwoko igo kubeka umwogoro ngo cyacure induma turi wacecana uyine ngo cyacure naboko yekenya kwabeka kwarute chumbi yabera iga amachari yake kwarusi kwa chikuria titakiri kukaranga induma uko yeka igo kwabeka amache waganya yakamo kamache kwayiyura kamugiti induma ndagerengiya nere itakiri abantu baitanye nditwanga inya tunya kwekisimeka ndoko kanyerera kibando cyoka ngakera lituko obukimane kinyeni kera lituko obukimane kinyeni naba musema ndakuberinga kwaragire kwa mateya ngatinda araga nduma alire tindara yana gatoke karari nalya namachere nalire kwa igure nga nonyemeli ndume ine ndagera cyaba tanga tindara araga ngako bakwaliwe kuma nichinyeni wasana kibaba nabayo nabereyo okwali nduma yebuyete kwanza kibande kikikoleto obukima bwe kibande bokona comportamental sukari nduma gegoseria nduma uko igota lituko ligima ayano kure mulimi usago kore gasi kali nduma mandia ni chai yao ugo tara lituko ligima kali mwago mandia yekire ni chai yao ugo tara lituko ligima munabona mukona gutara iba no mwago naende kubuye mire na botogo kenya twasangania bari twaire tinga yagera twarakira bono ko asugate sete kai ama kurigetie kamera hii advice yangu muri yete senigeti Kyandizi TV nare kwa advice abantu baitu bali baligetie gete senige Kyandizi TV tigatoba ngaba n'abantu tigatoba abantu nabale ratumanyite ibintu togokora nto wati parasite asaba gaka baitu tigatweko itwerigerie era morwaire akire mugaka akorara tagikende yesi irabo urarire nakyo komenya ekonyingo nayo obogoriri bagari omugaka n'iryo mongina kono mugaka omongina yano wakambe ore tobeka besesaro omwana oseriwa omugaka bwekoya omongina gendere tokotebyo mugaka nga digiti bese omwana akire sukuru wanyora enkeyi yabunekire wasalirie omwana amatukabere okoyenda nyane nyaruka onyalire musani njera abuga ko goseri bigocha bagenda omwana otigire sukuru njera iyo changia omongina nere eka
kete kirere ngia no mungina kone gotaka mirera omongina kabego iwe iwe gotaka mirere kabo muntu wetenenera tukona busabeza na abana bawe na balikwa takona busabeza tuko mwana bwe karore ngaki ejirero na ajibangira abantu bana yaise nide ejitigange mama bagirabe kwani wana noina bawaka wande oyali akabeza mungine kumusaba onjoka gochia echikoruseri gechimabega ayabona uno onjoka gochia echikoruseri mabega abangina nabangani sana kwama nakonya omuntu omanyire ogotebina na lero to onjoka muna konya onjoka ochaya onjoka muna konya onjoka nke yasareka nare wadi baisia abantu bani ndo tigatewane tokorere gasi amo tokorere ibintu amo muna gakwanya oretembe muhaka gakwekoya motebi ngaya nimbwate gaya sangani biro mwana yagere kwarore kanungu nyumya chinyini chichao chiare tu faita sinka yawe wone karere chibisa iwe ni chichao chiare ta faita sinka yawe iwe tutakire tumanye ngakitoko menye seye ya elie nyasao koirana anyore nturindete ache gutuya tuinde iguru mbuya mono sana omongina jemima so twanchira gutarabaka magondo kwa waiga nani twemanyiri asikuru asegeti changi kega niri nande mbuya kiboro mbuya mono sana wekenga kiende na ngento gutarire ekerura tuganie mbuya mono sana omancho mwereria igo kwa ibure buna omongina jemima ana ko bagaga tutebya na gutwerera mange asonye ko tugusanga mange kuruga igasegeti chakiaye twemanyire nga obuya bwe bumerimbere obuya bwe chinyini mbere ekere chira asegeticha wana wekenga kiende na indento yako tugusanga mange tubate ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase na YouTube Ndizi TV News na bora tumera SMS wote ase na bila ase screen ya ugabe ende tunga ko tugusanga asobwamo tubase ko bakumbata ase mitandao ya Nevu na Mildred na Mami gali Facebook ende ngo ko nyara emangana mange igoro yobolimi wana wekenga kiende na ande RCD tukoni chinsabule chalero bye bye.